Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Ҫак эрнери паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку эрнере Мускавра темиҫе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫӗршыв ертӳлӗхӗ шайӗнче те, чикӗ леш енчи патшалӑх ҫыннисемпе те. Япони посольствинче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӑн Раҫҫейри элчипе Тоехиса Кодзукипе тӗл пулчӗ. Алена Алексеева корреспондент каласа кӑтартать. Пӗрле ӗҫлени экономикӑна та, культурӑна та аталанма пулӑшать. Яппунсем хӑйсем ҫӗршывӗпе пирӗн регион ертӳлӗхне тӗллӗнрех паллаштарас тӗллевпе тӗрлӗ продукци илсе ҫитернӗ. Вӗсен шутӗнче промышленность таварӗсем те, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ те пур. Суши, тинӗс карасӗ, ӑшаланӑ шыв курӑкӗ тата ытти тӗлӗнтермӗш. Кураври нумай япала тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ. Халӗ вара Япони ҫӗршывӗ Раҫҫей патшалӑхӑн тӗп хулине кӑна мар, регионсемпе те ҫыхӑнтарасшӑн. Эпир Япони ҫӗршывӗн провинцисемпе Раҫҫей Федераци регионӗсем тачӑ ҫыхӑнусем майлаштарса йӗркелесе ярасшӑн. Мӗн валли? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн паянхи куна предпринимательсен укҫа-тенкӗ ҫитмест ҫӗнӗ производство уҫмашкӑн. Ҫӗнӗ производствӑсенче ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ пысӑк пулни парать ӗҫ укҫи ытларах илмешкӗн. Ҫавна паян эпир ҫамрӑксем валли лайӑх, ӗҫчен, пултаруллӑ, маттур ҫынсем валли уҫма пултаратпӑр ҫӗнӗ производствӑсем, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Вӗсем ҫав ӗҫре ӗҫлесе укҫа-тенкӗ лайӑх шайра илме пултараҫҫӗ. Вӑл пирӗн тӗллев. Чӑваш Ен яппунсемпе 2015-мӗш ҫулта анлӑ ҫыхӑнусем йӗркелесе янӑ. Volkswagen ҫӑмӑл машинӑсем валли жгутсем тӑвакан завод уҫни республикӑри тухӑҫлӑ инвестици проекчӗ пулса тӑнӑ. Ҫакӑн хыҫҫӑн Чӑваш Республикипе Япони ҫӗршывӗн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ те самай ӳсрӗ. Халь юлашки вӑхӑтра химпром предприятипеле калаҫусем пыраҫҫӗ. Ытти енчен те Япони бизнес, Японинче бизнеспа ӗҫлекен ҫынсене чӑваш территори, чӑваш вырӑнӗ вӗсене питӗ кӑмӑллатать. Ҫавӑнпа та вӗсем шыраҫҫӗ ҫакӑн пек тӗлпулусенче мӗнле курса калаҫса, мӗнле хӑш енчен мӗнле ӗҫлемеллисене ҫав енчен шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн Япони ҫӗрӗпеле, Япони ҫӗршывӗпеле Чӑваш Республики Россия Федерацийӗ енчен пуласлӑхӗ уйрӑмах палӑрса пырать. Пуласлӑхӗ пур тесе каласшӑн эпӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Михаил Игнатьевпа Япони элчи Тоехиса Кадзуки малалла ҫыхӑнӑва аталантарас пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алена Алексеева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Мускавра пулнӑ май Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫей транспорт министрӗпе пӗрле ҫӗршыври транспорт эрни ятпа иртнӗ форумра пулчӗ. Унта тӗпрен илсен хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проекта кӑҫал мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен сӑмах пычӗ. Пӗр кун маларах вара ҫак ыйтӑва Раҫҫей правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев регионсемпе ирттернӗ видеоканашлура пӑхса тухрӗ. Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проект тӗллевӗсем пысӑк. Тӗплӗ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫласа ҫулсене пӑхса тӑрассине ҫӗнӗ шая ҫӗклемелле. Ҫавӑн пекех аварисем час-часах пулакан вырӑнсен шутне чакармалла. Программа 2025-мӗш ҫулта вӗҫленет. Вӑхӑт нумай маррине шута илсе кӑҫалах чылай ӗҫе пурнӑҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра проекта хутшӑнакан агломерацисенчи мӗнпур ҫулӑн 50 проценчӗ ҫеҫ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Проект вӗҫленнӗ тӗле кӑтарту 85 процента ҫитмелле. Сӑмах май, асӑннӑ программӑна Раҫҫейри 38 хула агломерацийӗ кӗнӗ. Кашни валли 65 миллиард ытла укҫа уйӑрнӑ. Шупашкар агломерацине муниципалитетсенче пурӑнакан халӑх йышне шута илсе тӗп хулапа химиксен хулисене, ҫавӑн пекех Шупашкар тата Муркаш районӗсене кӗртнӗ. Ҫак тӑрӑхри ҫулсене юсаса ҫӗнетме федераци, республика тата муниципалитет бюджечӗсенчен укҫа уйӑраҫҫӗ. Халӑх турттаракан транспорт ӗҫ-хӗлне лайӑхлатас тесе кӗҫнерникун Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫулсем тӑрӑх тӑватӑ автобус ячӗҫ. Газпа ӗҫлекен «Волга» база пӗр харӑс 100 ытла ҫын вырнаҫать. Ирхи рейса ҫӗнӗ автобуспа спутник хулана пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. 101-мӗш маршрутпа кунсерен пиншер ҫын усӑ курать. Ирхине Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара вӑхӑтра ҫитесси нумайӑшӗшӗн пысӑк йывӑрлӑх пулнӑ. Халӗ ҫын йышлӑ ҫӳрекен вӑхӑтра ҫак маршрутпа пассажирсене икӗ ҫӗнӗ автобус турттарӗ. Кӑнтӑрла вара пӗр автобусӗ Шупашкарти 15-мӗш маршрута куҫӗ. Кондуктор каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ те мӑнаҫлӑ техникӑна курса хӑшӗ-пӗри тӳрех кӗрсе ларма та иккӗленет. Тепӗр икӗ автобус вара тӗп хулари Садовый микрорайона иккӗмӗш маршрутпа ҫӳреме пуҫланӑ. Волга-бассене республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ 24 миллион тенкӗпе туяннӑ. Транспорт тытӑмне аталантармалли патшалӑх программи малашне те анлӑ пулса пымалла. Мы видим необходимость перехода. Пысӑк автобуссен кирлӗлӗхне чӑнах та туятпӑр. Вӗсемпе халӑха турттарма лайӑхрах, хӑрушсӑрлӑх енчен те шанчӑклӑрах. Кунта кӳмепе усӑ куракан ҫынсем те ҫул ҫӳреме пултараҫҫӗ. Ҫакнашкал автобуссем ытларах туянасшӑн малашне. Хальхи вӑхӑтра Чӑвашавтотрансӑн паркӗ 83% таран кивелнӗ. Ӑна юсама нумай укҫа-тенкӗ тухса каять. Предприятире тӑкаксене пур енӗпе те чакарма тӑрӑшаҫҫӗ. Йывӑр лару-тӑруран кӑларма ҫурла уйӑхӗнчен пӗр пек ӗҫре тӑрӑшакансене чакарнӑ. Ҫав шутра бухгалтерсем тата хутсемпе ӗҫлекенсем. Анчах водительсем тата кондукторсем халӗ те ҫителӗксӗр. Ҫулсем ҫинчи хӑрушсӑрлӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫӗ-хӗлӗ. Ҫул ҫӳрекенсене инкек-синкекрен сыхлас тесе тата мӗн тумалла? Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура та тишкерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫулсем ҫинчи лару-тӑру лӑпкӑ. Кӑҫалхи 11 уйӑхра пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан аварисен шучӗ 4% яхӑн, ҫул ҫинче сарӑмсӑр вилнисен йышӗ 14% чакнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ҫул урлӑ каҫакансене ҫапса хӑварнӑ тӗслӗхсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ ҫутӑ хунарӗсем ҫителӗксӗр пулнипе, светофорсемпе ятарлӑ ҫул паллисем ҫитменнипе те ҫыхӑннӑ. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те пӑшӑрханаҫҫӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен яваплӑхӗ те пысӑк ку тӗлӗшпе. Тӑрӑшсан, пӗлсе ӗҫлесен вара самай пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Калӑпӑр, хуласемпе ялсенче халӑх пуҫарулӑх бюджечӗ меслетпе усӑ курни те аван пулӑшать. Ҫакнашкал проектсене пурнӑҫа кӗртсе пырассипе Патӑрьелсем, Каҫал ҫыннисем, Шупашкарсем тӗплӗ ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртеҫҫӗ. Почта пулӑшӑвӗ малашне тата та пахалӑхлӑ пулмалла. Ӑҫта мӗнлерех улшӑнусем пулӗҫ? Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей почтин Атӑл пӗрре макрорегион ертӳҫипе Сергей Орловпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗсенче касса техникине улӑштарнӑ. Шупашкарта калӑпӑр ҫынсене меллӗрех пултӑр тесе электронлӑ черет йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри почта ҫыхӑнӑвӗн уйрӑмӗ пысӑк утӑмсем тунине палӑртрӗ. Шупашкарта ҫӗнӗ микрорайонсем ҫӗкленнӗ май почта ҫыхӑнӑвӗсен хушма уйрӑмӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне автомашина паркне те ҫӗнетнӗ. Нумай пулӑшӑва ҫитес вӑхӑтра килтен тухмасӑрах илме пултармалла. Малашлӑхра йӑтса ҫӳремелли касса терминалӗсем ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Почтальонсем килтен киле ҫӳресе коммуналлӑ пулӑшу тата тӗрлӗ тӳлеве йышӑнма пултарӗҫ. Раштавӑн тӑххӑрмӗшӗнче пӗрлештернӗ нацисен организацийӗ пуҫарӑвӗпе ҫулсеренех пӗтӗм тӗнчипех коррупципе кӗрешмелли куна палӑртаҫҫӗ. Ун умӗн Чӑваш Енре координаци канашӗн ларӑвӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗхпе, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче саккуна еплерех пӑхӑнса ӗҫленине тӗпчесе час-часах пациентсемпе ыйтӑм ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа специалистсем ҫынсене медицина пулӑшӑвӗ тивӗҫтернипе тивӗҫтерменнине тӳрремӗнех пӗлеҫҫӗ. Ыйтӑм ирттерни коррупци тӑвас ӗҫрен хӑтӑлма пулӑшать. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви студентсем хушшинче социаллӑ ыйтӑм ирттернӗ. Вӗсенчен кашнийӗ тенӗ пекех саккуна пӑсаканпа тӗл пулсан коррупци ҫулне пӳлме хатӗр пулнине каланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫынсене коррупци ҫулӗ ҫине тӑрасран сыхланас тесен малашне те вӗсен юридици пӗлӗвне ӳстерекен ӗҫсем ирттермеллине палӑртрӗ. Ларура коррупци ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче анлӑ ҫутатнӑ, конкурсра ҫӗнтернӗ журналистсене тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн программа директорӗ Елена Гальперина, Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерӗ Виктор Дмитриев, Тӑван радио редакторӗ Евгения Фандеркина. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей, Единая Россия политика партийӗ хӑйӗн 16-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Регионти уйрӑмӑн ӗҫӗ-хӗлӗ, ҫитӗнӗвӗсем тата малашнехи тӗллевӗсем пирки парти ҫыннисем черетлӗ аслӑ пухура калаҫрӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри политика партийӗн регионти уйрӑмӗн 26-мӗш конференцине уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ 16 ҫулта сахал мар усӑллӑ ӗҫ тунине каларӗ. Палӑртнӑ проектсене малашне те пурнӑҫласа пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Тӑвакан ӗҫсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатас тӗллевлӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри политика партийӗнче халӗ 2 миллион ытла ҫын тӑрать. Чӑваш Енре Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей пайташӗсем 33 пин ҫын. Конференцире парти ыйтӑвӗсене кӑна мар, республика экономикинчи лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май делегатсем ҫӗнӗ ертӳҫӗ те суйларӗҫ. Халиччен ку тивӗҫе Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов пурнӑҫланӑ пулсан, малашне ӑна Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пуҫлӑхӗ Валерий Филимонов ертсе пырӗ. Чӑваш Енри агропромышленность тытӑмӗнче палӑрмалла ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Лавкка центрӗсем ҫинче те хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ продукци ҫулсеренех нумайланса пырать. Малашне Чӑвашри апат-ҫимӗҫ тата та ытларах пулмалла. Ҫулталӑкра 19 000 тонна пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтермелӗх теплица 2021 ҫулта тулли хӑватпа Шупашкар районӗнчи Кӑтӗркасси ялӗ ҫывӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Строительство ыйтӑвӗсене ӗҫ ушкӑнӗ вырӑна тухса тишкерчӗ. Елизавета Зайцева корреспондента сӑмах. Кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сочи хулинче иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери инвестици форумӗнче Ренова компанисен директорӗсен канашӗн ертӳҫипе Виктор Вексельбергпа тӗл пулнӑччӗ. Ун чухне вӗсем пирӗн республикӑра панчасем хута ярасси пирки ӗҫ хучӗсем алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна валли республикӑра майсем ҫителӗклӗ. Транспорт, энергетика инфратытӑмӗ аталаннӑ. Патшалӑх ял хуҫалӑхне паракан пулӑшу хӑрамасӑрах пысӑк ӗҫ пуҫлама хавхалантарать. Строительсем теплица комплексӗн ӗҫне пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Техника кал-кал ӗҫлет, ҫитес кунсенче тӗрев юписене лартма пуҫлӗҫ. Пӗтӗм ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ чухне кӗртес тесе паянхи кун проекчӗсене веҫ хатӗрленӗ. Унта пӗтӗм санитарный нормисене те мӗнле тӗрӗс тумаллисене веҫ пӑхса хӑварнӑ. Унта нимле нарушени ҫук, экспертизине тепре калап пӑхнӑ паянхи кун. Ҫак проекта тума уже 125 миллион ытла тенкӗ укҫа тӑкакланӑ теп пӗрне. Ултӑ ӗҫ вырӑнӗ паянхи кун. Проект туса пӗтернӗ ҫӗре вот икӗ этапа пайлапӑр. 18-мӗш ҫулта пӗр этапе 11 гектарне хута ямалла пирӗн. Тепӗр икӗ ҫултан 22 гектарне те пӗр тӑваткал метр ҫӗртен 65 70 килограмма яхӑн помидор туса илмелле пирӗн, 145 150 килограмма яхӑн хӑяр туса илмелле. Республикӑна ҫивӗти айӗнчи пахча-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтермелли комплекс хакӗ 6 миллиард тенкӗпе танлашать. Инвестици проекчӗ чылай ыйтӑва татса пама ҫул уҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Пирӗн ҫывӑхра пурӑнакан ялсенчи ҫын, халӑх ҫынсем ӗҫлеме ӗҫ вырӑн тупма пултараҫҫӗ, кирлӗ пек ӗҫ укҫи ӗҫлесе илме пултараҫ тесе шутлатпӑр. Продукци кӑларма пуҫласан, ҫак предприяти ӗҫлесен налогсем юлса ытти социаллӑ вопроссене татса пама май килнипе, ман шутпа, ҫак питӗ кирлӗ япала, пысӑк питӗ пӗлтерӗшлӗ япала. Тепӗр пилӗк-ҫичӗ ҫултан пахча ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтермелле. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие кӳршӗ регионсене те ӑсатма палӑртаҫҫӗ. 2017-мӗш ҫул Чӑваш Енре атте-анне ячӗпе иртнине шута илсе эпир хамӑр кӑларӑмсенче йышлӑ та тӗслӗхлӗ ҫемьесене нумай кӑтартрӑмӑр. Паллах, палӑртса хунӑ пур яла та, пур хулана та тен ҫитсе те ӗлкӗреймерӗмӗр пуль. Ҫапах та Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче тӗпленнӗ Владимирпа Светлана Михайловсем патне вара каймасӑр тӑраймарӑмӑр. Пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ, тӑван вырӑнтах тӗпленнӗ мӑшӑр килӗнче ҫичӗ ача ҫитӗнет. Вӗсенчен улттӑшне усрава илнӗ. Малтанах каникулта канма тесе эрнелӗх, уйӑхлӑх килнӗскерсем паянчченех Михайловсене анне, атте тесе пурӑнаҫҫӗ. Усрава илнӗ ачасен шутне, унпа пӗрлех вӑхӑт шутне те ҫухатнӑ ҫемьепе Мальвина Петрова курнӑҫса килчӗ. Хатӗр? Пӗртӑван Настьӑпа Машӑн пурнӑҫӗ юрӑ пек тикӗс выртман. Ултӑ-ҫичӗ ҫул тултариччен вӗсен тӑван кӗтес те пулман. Ачасем Канашри интернатра ҫитӗннӗ. Паян вара вӗсене хӑйсен ӑшӑ ҫунатти айне мӑшӑр кӑвакарчӑн пек пурӑнакан Михайловсем илнӗ. Тӑванла йышӑннӑ тӗпренчӗкӗсене вӗсем музыка шкулне эрнере икӗ хут илсе ҫӳреҫҫӗ. Ерҫмен чух Артур пиччӗшӗ пулӑшать. Кутӑнлашма хӑтланакан тимӗр урхамахне вунсаккӑрти каччӑ хӑех юсать. Унпа пӗр чӗлхе тупма ӑна Владимир Петрович ашшӗ вӗрентнӗ. Водительте тӑрӑшаканскер вунӑ ҫул каяллах Артура усрава илнӗ чух ҫак ӗҫе хӑнӑхтарап тесе шантарнӑ. Сергей вара ытларах чӗлхесӗр янаварсемпе аппаланма юратать. Ашшӗ-амӑш ерҫмен чух килте ӗҫ-пуҫа хӑй аллине илет. Апат парса витесене тирпейлет. Сӑмах ваклама ытлах юратмасть пулас. Чӑн-чӑн арҫын пек ӗҫ тӑвассишӗн ҫунать. Егор и Лена ходили в лес. Михайловсен пысӑк та хӑтлӑ килӗнче пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Ҫемьери иккӗмӗш Настя та кунта кӗрӗк арки йӑвалама хӑнӑхманнине лайӑх ӑнланать. Кашнин аллинче ӗҫ выляса тӑрать. Ҫапла майпа чӑвашла пачах пӗлмен ача-пӑча та амӑш чӗлхипе чӗвӗлтетме хӑнӑхать. Пӗрремӗш хут ҫапла тӗл пулнӑ. Эпир ун чухне ҫывӑраттӑмӑрччӗ. Пире воспитательница килсе тӑратрӗ те эпир. Машӑпа, ман йӑмӑкпа тухрӑмӑр. Унта темӗнле ҫынсем тӑраҫҫӗ. Вӗсем пире шоколад парнелерӗҫ. Вӗсене анне тата атте чӗнме каларӗҫ. Эпир тӳрех каларӑмӑр, мӗншӗн тесен вӗсем ырӑ ҫынсем пек туйӑнчӗҫ. Ача сассипе шӑранса тӑракан кил-ҫуртра хӑнана килнӗ ҫын та хӑйне ӑшӑ хум яваланӑн туйса илет. Светлана Николаевнӑн симӗс кӑвак куҫӗнчен тинкерсе пӑхрӑм. Хаваслӑх тинӗсне путнӑ тунсӑх шевли асӑрхарӑм. 30 ҫул пӗрле пурӑнакан мӑшӑр тахҫан хӑйӗн аслӑ ывӑлне ҫухатнӑ иккен. Мӗншӗн эпир илетпӗр? Мӗншӗн тесен кам та пулин пурпӗрех вӗт-ха ырӑ ӗҫ туса вӗсемшӗн памалла. Тӑрӑшмалла. Тӑрӑшмалла камӑн та пулин вӗсемшӗн те вӗт-ха. Вӗсем ачасем виноват мар, что вӗсем тӑлӑх-и, амӑшпе-и, пурпӗрех вӗсем ачасем. Шӑкӑрин ларса тухнӑ ачасем мар, амӑшне куҫран пӑхакан кайӑк чӗппи пек туйӑнчӗҫ мана вӗсем. Ачасем пирӗнпе интереслӗрех, хаваслӑрах ӗҫлеме те. Киле те уже тянется уже мле как раз уже ачасем кӗтеҫ пурте. Вӗсемпе вилля Маша, Маша. Кочашиве. Кочаш сами ачашлакани. Башкалатӑр эсирне? Башмас пӗринте, калап пӗринте, кусемпе вӑрҫан калаҫасси. Щит кусем. Ют ачасем пулмаҫҫӗ. Владимирпа Светлана килӗнче Александровсем, Павловсем, Смеловсем, Батинсем тата Вандроховсем. Вандроховсем пурӑнаҫҫӗ. Хӑшӗ кам пулнине уйӑрса илме те ҫук. Ашшӗпе амӑшӗ кӑна пӗлет. Пур ӗҫе те вӗсем нимелле пӗрле тума хӑнӑхнӑ. Ҫавӑнпа та тем тума та ӗлкӗреҫҫӗ. Вӑхӑт вара вӗсем хыҫҫӑн ӗлкӗреймест. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. 2017 ҫул Чӑваш Енре аннепе атте ҫулталӑкӗ. Эрнекун Шупашкарта вӑл мӗнлерех иртнине пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк мӗнпе пуян пулнине, мӗнпе асра юлнине тата мӗнле пысӑк ӗҫсем туса ирттернине палӑртрӗҫ. Уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Аннепе атте ҫулталӑкӗнче 12 000 ытла пӗлтерӗшлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Вӗсен йышӗнче «Эпӗ атте, эпӗ анне» форум, «Пӗрле эпир туслӑ ҫемье» пултарулӑх фестивалӗ, ача амӑшӗсемпе ашшӗсен уявӗсем, ҫавра сӗтелсем, ӳкерчӗксен конкурсӗ, музыкӑпа поэзи каҫӗсем тата ытти те. Иртсе пыракан ҫулта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев аннесене Амӑшӗн мухтавӗ хисеплӗ паллӑпа чыслама палӑртрӗ. Ӑна ҫемье ҫирӗплӗхне сыхлакансене, обществӑна тивӗҫлӗ ачасем ҫӗнтерекенсене параҫҫӗ. Ҫакна паян аттепе анне ҫулталӑкне пӗтӗмлетнӗ май тепӗр хут аса илчӗҫ. Кӗскен, кӑҫалхи 2017 ҫулра мӗнле эпир ырӑ ӗҫсем турӑмӑр, ҫав ӗҫсене хакласа хамӑр умра малашнехи пурнӑҫра тӗллевсене лартса мӗнле обществӑра пурнӑҫа кӗртес тесе калаҫма пуҫтарӑнтӑмӑр эпир. Сире эпир пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ҫулталӑк хушшинче эпир питӗ нумай тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсем ирттертӗмӗр. Вӗсем вӑйлӑ, хитре, лайӑх шайра иртсе пычӗҫ. Эсир пулмасан ҫав пулӑмсене, ҫав уявсене эпир ирттермесен те пултаратпӑрччӗ. Тайма пуҫ сире, ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатӑп! Чӑнах та пирӗн республика пысӑк та тӗреклӗ ҫемьесемпе мухтанма пултаратех. Паян 7, 9, 12 ачана пурнӑҫ паракансем те пур. Хӑй хӳттине те ют ачасене илекенсен шучӗ те ҫулленех ӳсет. Акӑ Львовсен ҫемйинче тӑхӑр ача ҫитӗнет. Вӗсенчен хӑшне усрама илнӗ, хӑшӗсем хӑйсен Татьянӑпа Александр палӑртмаҫҫӗ. Тӗпренчӗкӗсене уйӑрмаҫҫӗ, пурне те пӗр пек юратса тӗрӗс ҫул ҫине тӑма вӗрентеҫҫӗ. Тен, ҫавӑнпа та вӗсем «Ҫулталӑк ҫемйи» номинацире мала тухнӑ. У меня есть братья и сестры. Я никогда не бываю одна. И я Боженьке так благодарна за то, что у нас есть большая семья. Ҫемье вӑл чи хаклӑ та ҫывӑх ҫынсем, ӑшӑ сӑмахпа ачашлама хатӗр тӑвансем, кирлӗ вӑхӑтра пулӑшакан юлташсем. Ҫемьере эпир юратма, ырӑпа усал ӗҫсене уйӑрма, пӗр-пӗрне йывӑр чух ал пама вӗренетпӗр. Ҫакна тӗпе хурса пурӑнсан ҫеҫ ҫемье тӗреклӗ те ҫирӗп пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Титарчук, Александр Петров. Паллах, атте-анне ҫулталӑкӗ паянпа та 2017-мӗш ҫулпа та вӗҫленмест. Атте-аннене хисеплесси ламран лама куҫса пымалла. Патӑрьел районӗнчи Чӑваш Ишекӗнче пурӑнакан Уткинсен ҫемйинче шӑпах ҫапла. Ахальтен мар вӗсене ҫӗршыври социаллӑ хӳтлӗх министерстви ирттерекен «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурсра палӑртнӑ. Кӑҫал унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 300 ытла ҫемье хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пирӗн ентешсем «Йышлӑ ҫемье» номинацире ҫӗнтернӗ. Ку ман чи юратнӑ ӗне вӑл. Мӗншӗн вӑл нумай сӗт парать. Эп ӑна ҫӑкӑр кашни кун паратӑп. Гена пӗчӗкренех выльӑх-чӗрлӗх юратать. Ача ҫывӑх ҫыннисен ӑшшине ҫухатсан чӗлхесӗр янаварпа чунне уҫса калаҫнӑ та. Йытӑ-кушак ӑна никамран лайӑх ӑнланнӑ. Ҫӗр ҫинче юрату, туслӑх, телей пуррине тепӗр хут туйма ӑна Анатолийпа Каролина Уткинсем пулӑшнӑ. Икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ ҫемье малтан икӗ ача усрава илсе пӑхнӑ, унтан ҫул хыҫҫӑн ҫул тата ултӑ тӑлӑх кунта хӳтлӗх тупнӑ. Эпӗ питӗ телейлӗ. Эп аннене, аттене юрататӑп, вӗсем те мана юратаҫ. Одноклассниксене юрататӑп. Вӑл всегда, ну, вӗсем всегда помогать мана тӑваҫ. Контрольный ҫинче, когда хӑҫан эп ӗҫлетӗп, вӗсем мана пулӑшаҫ. Эп те вӗсене пулӑшап. Тата... Ӗмӗт пур-и пурнӑҫра, ӳссен? Ӳссен пур ӗмӗт. Эп Хӑҫан пысӑк пулатӑп, пысӑк ҫемье тӑвасшӑн. Эпӗ кунта тӑватӑ ҫул пурӑнатӑп. Вӗренетӗп вара Батырский агропромышленный техникумра автомеханик ҫине. Ман хамӑн мечта пур, гараж уҫмашкӑн ман пӗчӗкренех этот Мӗн патне тен техника патне мана туртнӑ. Ку ҫемьере хама туятӑп хаваслӑ. Лайӑхах аннесем те аттепе анне лайӑх вӗсем. Лайӑх ҫынсем ҫавӑн пек пире тӑрӑшса илнисене тавта пысӑк тавта пуҫ вӗсене. Ӗҫлемесӗр сӗтел ҫине ҫӑкӑр хӑй тӗллӗн килмест. Ҫакна пысӑк ҫемье питӗ лайӑх ӑнланать. Уткинсем пӗчӗк ферма, темиҫе гектар ҫӗр тытаҫҫӗ. Аш-какай, улма-ҫырла, пахча-ҫимӗҫ туянма лавккана утмалла мар, йӑлтах хӑйсен аллипе туса илеҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхра ӗҫӗ те нумай. Ку чухне кашнийӗн хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗчӗк ача тетте мар, чӗрӗ чунлӑ, хӑйне евӗрлӗ кӑмӑллӑ пулнине яланах пӗлнӗ Уткинсем. Тӑхӑр ача, тӑххӑрӑшӗ те хӑйне евӗрлӗ чун-чӗреллӗ. Каролина Анатольевна шкулта ӗҫлет. Педагог пулнӑ май ачасене воспитани парассине вӑл чи яваплӑ тивӗҫ тесе шутлать. Кашни кунах ачасен вӗренӳри ҫитӗнӗвӗсемпе кӑсӑкланать. Вӑл ӗнтӗ пурте яп-яка нихҫан та пулмасть вӑл. Ача нумай та вӑл, проблема та нумай ӗнтӗ вӑл. Яваплӑхӗ те пур. Яваплӑх та пур ӗнтӗ вӑл. Тӗрлӗрен ситуаци пулма та пултарать вӑл ҫемьере. Ҫапла-ҫке, сӑмахран калап, эпир шкулта ӗмӗр ӗҫлетпӗр те тем тӗрлӗ ачапа ӗҫленӗ. Тем тӗрлӗ ачапа ӗҫлесе курнӑ ӗнтӗ эпир. Пӗр чӗлхе тупнӑ яланах. Ачасем паян хӳтлӗхре, куҫ умӗнче, ӑшӑ ҫунат айӗнче. Вӗсен пуласлӑхӗшӗн вара чунтан пӑшӑрханаҫҫӗ Уткинсем. Эпӗ ӗнтӗ вӗсене как-нибудь йӗркеллӗ ҫынсем пулччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Ачан ҫав пирӗн хальхи пурнӑҫ ҫӑмӑлах мар вӑл тӗнчене тухсан. Ҫапла ведь. Тӗнчене тухсан вӗсем хӑйсем тӗллӗн пурӑнма пуҫласан ҫухалсан каҫҫӗ. Ҫапла ведь. Ҫавӑнпа квартира та тума тӑрӑшатӑп. Эпӗ ӑна ӑнлантарӑп. Патшалӑх та пулӑшать. Патшалӑх пулӑшать. Кашни ача халь квартира черетӗнче. Вӑл квартира пурри, вӑл уже ҫын точка опора пур. Уже вӑл ҫынна ик ура ҫинче пӗтӗм шанчӑклӑн тӑма вӑй парать. Ҫыннӑн ӑҫта пымалли пур. Машина юсама илсе тухать пӗрле вӗсене. Утӑ пуҫтарнӑ чухне те пӗрле ҫӳретпӗр ӗнтӗ эпир. Ҫӳрекенни те машинпа каҫел, каҫел пур та пирӗн тата. Каҫелпе черетпе кайса килет. Вӗрентемен те ачасене ӗҫлеме те, ҫӳреме те. Машинпа пирӗн халь пока ҫӗрте ҫӳремест. Гена ыттисем пурне машинпа ҫӳреме вӗреннӗ пирӗн. Машина ҫӗмӗрлесси пулать, юсама вот кӑтартса парать та хӑйсемех. Куличпалан калӑпӑр сӳтеҫ, пуҫтарман те ытларахам. Анчах шанаймастӑн. Ҫакӑн пек таса та ырӑ чунлӑ, сӑпайлӑ та ӗҫчен ашшӗ-амӑшӗпе, маттур ачасемпе пуян Чӑваш Ишек ялӗ. Тӗрлӗ шӑпаллӑ ачасене ҫунат айне пуҫтарса, лӑпкаса ӳстерсе пархатарлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ Уткинсем. Ырӑ туни ырӑпа таврӑнасса шанас килет. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче ку эрнере ултӑ тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ишлейри Совет урамӗ 72-мӗш ҫурт. Хӑй хӳттине акӑ ӗнтӗ иккӗмӗш ҫул йывӑр шӑпаллӑ ҫынсене йышӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫакансене, хальхинче вара интернатсенче ҫитӗннӗ ачасене. Ачасем теме йывӑр вӗсем пирки. Хӑшӗ-пӗрин хӑйӗн ача пур ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑш ҫунатти айӗнче ӳсеймен, пилӗк ҫул интернатра пурӑннӑ Анна Шурминован паянтан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Самое приятное. Тинех ман кил, хамӑн кил пур. Ҫӑвӑнас тесен те душа кайма черет тӑмалла мар. Духовка ҫук-ха хальлӗхе, ҫавӑнпа та хам кухньӑра чӑн малтан мӗн пӗҫерессине пӗлместӗп. Сӗтел-пукан нумай лартас килмест. Ачана чупма вырӑн нумай пултӑр тетӗп. Ҫутӑ та таса, хӑтлӑ хваттерсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ. Ӑшӑ, сивӗ шыв кӗртнӗ. Пурӑн та пурӑн. Тус-юлташа чӗнме, мӑшӑр тупса киле кӗртме намӑс мар. Тӑлӑх пурнӑҫпа эппин сывпуллашма юрать. Олимпиада тесен тӳрех тӗнче шайӗнчи спорт ӑмӑртӑвӗ е шкул ачисен ӑс-хакӑл тупӑшӑвӗ аса килет. Паян эпир ҫамрӑк профессионалсен олимпиади пирки калаҫатпӑр. Унта пулас парикмахерсем, апат, ҫӑкӑр пӗҫерекенсем, токарьсем, программистсем тӗрлӗ профессие алла илес ӗмӗтлисем тупӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫак юхӑма 2012-мӗш ҫулта кӗнӗ. Кӑҫалхи WorldSkills ӑмӑртӑва ҫӗршыври 206 ҫамрӑк хутшӑнать. Вӗсен пахалӑхне 241 эксперт хаклать. 32 тӗслӗ професси тӗлӗшпе ирттерекен тӑватӑ кунлӑх тӗрӗслеве хутшӑнма Мари, Мордва, Тутар, Калуга, Курск, Курган, Чулхула, Оренбург, Самар тата ытти тӑрӑхсенчен килсе ҫитнӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте тӗрлӗрен ӗҫлеҫҫӗ, тӗрлӗ майлӑ ӑстасем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ӑмӑртма, вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме май пур. Ҫитменнине пулас ӗҫ вырӑнне тупма та. Ку вара чи пӗлтерӗшли, кашни ҫын пурнӑҫра хӑй вырӑнне тупса пархатарлӑ ӗҫе тума пултарни, терӗ хӑнасене саламласа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. 67 регионтан тӑхӑрҫӗре яхӑн студент Мускав хулинче професси ӑсталӑхне тӗрӗслесе пӑхрӗ. Вӗсен шутӗнче чӑвашсем те. Абилимпикс ятлӑ наци олимпиадинче сывлӑхран хавшак ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакна пӑхмасӑр вӗсем вӗренме те, ӗҫлеме те, пурнӑҫра тивӗҫлӗ вырӑн тупма та пултараҫҫӗ. Ҫакна Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗн вӗренекенӗ Илья Леонтьев та ҫирӗплетрӗ. Кӗреш юман пек ҫирӗп вӑйпитти ҫамрӑксем смартфон вырӑнне каскӑч таврашне алла тытни, ӗҫлени пӗрре тӗлӗнтерет, тепре чӑвашлӑхра арсем пӗтменнине ҫирӗплетет. Ҫакнашкал черчен те вӗтӗ эреш чӗнтӗрлеме тӳсӗмлӗ те ӑста арҫын алли кӑна пултарать пек, тесе каланӑччӗ эпир малтанхи сюжетра. Унтанпа уйӑх та иртмерӗ. Ун чухнех кам-кам та Алексей Лукьянов вара хӑй вӗренекенӗ ҫӗнтерме пултарасси пирки иккӗленместчӗ. Пӗлтӗр эпир Абилимпикске кайса килтӗмӗр Мускава, кайса курса килтӗмӗр. Вӑл иккӗмӗш чемпионат пулнӑ, эпир пӗрремӗш хут пулнӑ. Вот вара темле ҫемек тӳр килчӗ ҫӗнтерсе килме. Кӑҫал Леонтьев пирки калас тесессӗн, вӑл та ҫӗнтерме пултарать. Енчен те ҫак геометрине кӑранташпа йӗркелеме пуҫласассӑн, вара касма лайӑх пӗлет вӑл, касать. Но ҫав график енӗпе кӑштах ҫитӗнмеллисем пур-ха, пока ҫитес пулать, туртас пулать, хӑпарас пулать кӑштах. Ачисене витӗр курса тӑракан вӗрентекенӗн сӑмахӗ тӳрре тухрӗ. Паянхи ӑсталӑх шайӗ Илья Леонтьева Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче 900 студентран иккӗмӗш пулма май панӑ. Чир-чӗр ӳт-кӗлеткене кӑшлать пулин те. Ҫакӑ вара сусӑр пулнине манма та, чун канӑҫне тупма та, пуласлӑхра хырӑм выҫҫине кантарма та пулӑшма тивӗҫ. Малалла ҫак профессине пурнӑҫпа ҫыхӑнтарса ӗҫлесе пурӑнма паллах та. Чтобы ӑс илме ытларах, чтобы малалла ҫӑмӑл пултӑр мана ҫавӑн пек ӗҫлеме. Ну, халь пока что конкурса хатӗрленетпӗр московский чемпионата. Ҫавӑнпа та хатӗрленеп киле кайса ҫавӑн пек нумайрах. Ӳсес тенӗ чечек чул та шӑтарса тухать. Илья Леонтьев та ҫавнашкалах. Куҫ тулли илемлӗ пурнӑҫпа пурӑнас тесен чир-чӗре те, айккӑн пӑхма пултаракансене те уяса тӑмасӑр хӑй телейне хӑй аллипе ӑсталать. Сывлӑх сыхлавӗнчи ҫӗнӗлӗхсем пирки эпир сире пӗлтерсех тӑратпӑр. Ку эрнере те ырӑ хыпарсем пур. 2021 ҫулччен республикӑра васкавлӑ пулӑшу машинисен паркне пӗтӗмпех ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Кӑҫал калӑпӑр 26 автомобиль туянмалла. Республикӑна паян ҫичӗ ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини ҫитрӗ. Вӗсемпе Муркаш, Элӗк, Вӑрнар, Канаш, Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Ҫӗмӗрле районӗсенчи больницӑсене чирлисене турттарӗҫ. Техникӑна туянма республика хыснинчен 9 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Районӗпе пирӗн пилӗк машин, ну икӗ бригада ӗҫлет талӑкӗпе. Паян питӗ-питӗ пысӑк уяв пирӗншӗн. Ҫӗнӗ машин пире параҫҫӗ. Эпир ӑна питӗ нумай вӑхӑт кӗтнӗ, ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнатпӑр паянхи кун. Ҫӗнӗ техникӑна илме сыватмӑш ертӳҫисем тата ҫак машинӑпа ҫӳрекен водительсем килнӗ. Ҫак машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳреҫҫӗ. Чирлӗ ҫынна вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пулать. Чӑваш Енре ача-пӑча сыватмӑшӗсене юсас ӗҫ те малалла пырать. Пӗтӗмпе республикӑра халӗ тӑватӑ ача-пӑча сиплев ҫуртне хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Ҫав шутра республикӑри ача-пӑча клиника больницине те. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе Анастасия Алангина паллаштарать. Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиникин больницине уйӑх ҫурӑ каялла тӗпрен юсама пикеннӗ. Ҫак вӑхӑтра тулаш енчи ӗҫсене пурнӑҫланӑ. Ҫурт тӑррине ҫӗнетнӗ, пур коммуникацисене те кӗртнӗ. Халӗ хӗрсе кайса шалти ӗҫсем пыраҫҫӗ. Пуш уйӑхӗччен виҫӗ хутри кашни пӳлӗме ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑх енчен хавшак ачасене кӗрсе ҫӳреме ҫӑмӑллӑхсем тӑваҫҫӗ. Сыватмӑша Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн резерв фондӗнчен уйӑрнӑ укҫапа юсаҫҫӗ. Пулӑшӑва малашне те кашни региона уйӑрӗҫ. Нумай пулмасть Владимир Владимирович Путин каларӗ, детский больницӑсене, детский поликлиникӑсене ремонт тӑватпӑр тесе кашни ҫул вуншар миллиард виҫӗ ҫул хушшинче укҫисем пыраҫҫӗ ремонт тума, оборудовани илмешкӗн. Кӑҫал ҫулла Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча больницинчи инфекци чирӗсенчен сипленмелли уйрӑмра юсав вӗҫленнӗ. Урайне ҫӗнӗрен сарнӑ тата инженери коммуникацийӗсене улӑштарнӑ. Кашни пӳлӗмрех ҫӑвӑнмалли кӗтес пур. Унта сипленекен ачасемпе амӑшӗсем туса панӑ ҫӑмӑллӑхсемпе ҫав тери кӑмӑллӑ. Больницӑпа юнашарах хушма ҫурт тӑвасшӑн. Вӑл ытларах ҫын йышӑнма май парӗ. Раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех ҫынсене йышӑнмалли кун иртет. Шупашкарта ҫак кун пур район администрацине те 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен хӑвӑр пӑшӑрхантаракан ыйтупа килме пулать. Ку ӗҫе мӗнлерех йӗркеленине хула администрацийӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика тӗп хулин пурнӑҫӗнче мӗн те пулин пулсан килӗшмест пулсан е халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуралсан сире Шупашкар администрацийӗнче кӗтеҫҫӗ. Маларах килсе ҫырӑнма та, телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтерме те пулать. Йышӑну кунӗнче пур яваплӑ тытӑмпа та видеоҫыхӑну мелӗпе те калаҫма май пулӗ. Археологи пуянлӑхне тӗпчесси тата упрасси. Ҫак ыйтусене Чӑваш наци музейӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра археологсем, патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, депутатсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хальхи чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – мӗнпур археологи пуянлӑхне сыхласа хӑварасси. Республикӑра 4 пине яхӑн культура еткерлӗхӗн объекчӗ упранать. Вӗсене упрассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем чылай туса эрттермелле. Чӑн малтан лаптӑкне палӑртса, йӗри-тавра хӳме тытса вырӑсла та чӑвашла хыпар вырнаҫтармалла. Уйрӑмах ку районсенчи пӗчӗк палӑксене хула вырӑнӗсене пырса тивет. Чӑнах та федераци законӗпе килӗшӳллӗн пирӗн ҫавӑн пек ирӗк пур. Историпе культурӑпа ҫыхӑннӑ пӗчӗк хуласене, ял тӑрӑхӗсене эпир уйрӑм статус пама пултаратпӑр. Статусӑн ун ячӗ историнчи ял тӑрӑхӗ, историне кӗрсе юлнӑ ял тӑрӑхӗ. Енчен те ҫавӑн пек статус эпир паратпӑр пулсан, унта ҫӗре усӑ курма, сухалама, чавма тата ытти тӗлӗшпе усӑ курма урӑх правилӑсем пулаҫҫӗ. Анчах та, шел пулин те, хальлӗхе Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек статуслӑ ял тӑрӑхӗсем, хула тӑрӑхӗсем пирӗн пӗртте ҫуккӑ. Историшӗн хаклӑ та пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене чавса сухаласа пӗтернӗ тӗслӗхсем чылай тупса палӑртма пулать. Пуҫтарӑннисем ҫакна уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗҫ. Унсӑрӑн паллӑ вырӑнсене саккуна уямасӑр чавакансем аркатса пӗтерӗҫ. Вӗсем тупнӑ япаласене вара яланлӑха ҫухатнӑ пуянлӑх теме пулать. Ҫавӑнпа та ирӗк илмесӗр ӗҫлекенсен ҫулне пӳлме ятарлӑ саккунсем йышӑнмалла, терӗҫ пухура. Шыв тумламӗ ҫине тимлӗ пӑхсан тинӗс курма пулать. Пӗр ҫын пурнӑҫне тишкерсе тухсассӑн тӗнче курма пулать, тет Анатолий Кипеч ҫыравҫӑ. Хӑйӗн ҫӗнӗ кӗнекинче автор хӑй пурнӑҫне, ачалӑхне, тӗп ӳсӗмне, ҫулланнӑ вӑхӑтне кӑтартса панӑ. Наци библиотекинче кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче кӗнекен хӑтлавӗ иртрӗ. Унта Дина Кустова корреспондент пулчӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи, поэт, вӗрентекен. Ун пултарулӑхӗ нумай енлӗ. Общество ӗҫченӗ, ӑсталӑх ӗҫӗсен авторӗ, сӑвӑсемпе юрӑсем шӑрҫалакан тата шӑрантаракан. Кӑҫал Анатолий Кипеч 80 ҫул тултарчӗ. Ҫавра ҫулӗ тӗлне хӑй пултарулӑхне кӑмӑллакансене икӗ ҫӗнӗ кӗнекепе савӑнтарчӗ. Юлашки ҫыру тата Кашни ҫын вӑл хӑй тӗнче. Иккӗмӗш кӗнекине вӑл икӗ ҫул ҫырнӑ. Ҫиччӗр ытла страницӑна пухӑнса кайнӑ роман-хроника «Ман ӗмӗр тӗкӗрӗ» тет автор. Йывӑр. Йывӑр пурнӑҫ ҫинчен ҫӑмӑллӑн каласа пани. Ҫын пурнӑҫӗнче мӗнле утса тухнине асӑрхаса пырать те, вара мӗн пулса иртнине уҫса парать, хӑй мӗн курнине, мӗнле хак панине, мӗнле тӳснине ҫавсене кӑтартса пама тӑрӑшнӑ ӗнтӗ ҫак кӗнекере. Кунта философи енчен те, политика енчен те, мораль тӗлӗшӗнчен те, искусство енчен те, эстетика енчен те, этика енчен те эп мӗнле ӑнланнӑ ҫав шухӑшсене кӑтартса пама тӑрӑшнӑ ҫӑмӑлрах чӗлхепеле. Вот пӑртак кӑткӑс ыйтусем ҫине ҫӑмӑл чӗлхепе хуравлама тӑрӑшнӑ ҫак кӗнекере. Ача чухнехи самантсене чул ҫине ҫырнӑ, ватлӑхри самантсене юр ҫине теҫҫӗ халӑхра. Анатолий Кипеч вара хӑй мӗн курнине, пӗлнине ятарлӑ кӗнеке туса кӑларнӑ. Хӑйӗн аса илӗвӗсене яланлӑха упраса хӑварнӑ. Пирӗн писательсен тӑвӗнче тӑхӑнмалли ҫын, вот, вӗсенчен пӗри те никам та Анатолий пек юрланни пулман та эп. Вот, вӗсем ӗнтӗ ҫав ӗҫке-ҫикӗре юрлаҫ пулсан, ҫав вӑхӑтра халӑх умӗнче, общество умӗнче ҫав тери юрланнине курманччӗ. Халӑх тӗлӗнсе илсе кайнӑ. 15 хутчен ал ҫупрӗҫ те пуль. Шупашкарта Раҫҫейри чи маттур чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Илемпе тавҫӑрулӑх ӑмӑртӑвне Чӑваш, Тутарстан, Пушкӑрт республикисенчен ҫавӑн пекех Самара, Тюмень, Иркутск, Чулхула облаҫӗсенчен пурӗ 21 хӗр хутшӑнчӗ. Пикесене тӗрлӗ номинацире хакларӗҫ. Раҫҫей чӑваш пики 2017 ята кам ҫӗнсе илнине тата уяв еплерех иртнине Олеся Русакова каласа кӑтартать. Мухтава тивӗҫлӗ хӗр тесен куҫ умне чун-чӗрепе, сӑн-питпе илемлӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, кил-ҫуртра тата хуҫалӑхра ал ӗҫ тума пӗлекен, аслисене хисеплекен, юрӑ-ташӑра маттур пике тухса тӑрать. Чӑваш хӗрӗ мӗн авалтан сӑпайлӑ та ӗҫчен пулнӑ. Тӗрлеме, ҫыхма, апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, кирек ӑҫта кайсан та хӑйне тытма пӗлнӗ. Хальхи ҫамрӑксем те асанне-кукамай йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ. Раҫҫей чӑваш пики конкурса хутшӑнакансем шӑпах ҫапла хӗрсем. Вӗсем пур енӗпе те правур, юрӑ-ташӑра та, вӗренӳре те, ӗҫре те. Ҫакна хӗрсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетсе пачӗҫ. Сывӑкран сывӑка килекен ӑшпиллӗх, чыслӑх, ирӗклӗх, таса чунлӑх, ыр кӑмӑллӑх пирӗн ҫамрӑксенче пурах. Ҫапла пӗринчен тепри илемлӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ, хӳхӗм чӑваш пикисем. Пилӗк тапхӑр витӗр тухасси ҫӑмӑл мар. Чи малтанах чиперккесем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, ӑҫта ҫуралнине, вӗреннине, мӗнпе кӑсӑкланнине пӗлтерчӗҫ. Кашниех хӑй чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланнине палӑртма тӑрӑшрӗ. Сывлӑх сунатӑп, ентешӗмӗрсем, тус-тантӑшсем, чӑваш халӑх ҫыннисем, хисеплӗ те сумлӑ жюрисем тата паянхи уява курма килнӗ хӑнасем. Сирӗн умӑрта Алена Татамирова. Пурне те аякри Питӗр хулинчен хӗрӳллӗ салам. 100 чӑмӑр ҫинче 100 000 халӑх, 100 000 чӗлхе. Эпӗ вара чӑваш хӗрӗ чи илемлӗ те ӗҫчен, хӑюллӑ та патвар халӑх хушшинче ҫуралса ӳснӗ. Василина Романова та чӑваш ҫемйинче ҫуралса ӳснӗшӗн чунтан савӑнать. Тутарстанри Чаллӑ Ҫыр хулинче пурӑнаканскер тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнса республикӑра кӑна мар, ҫӗршывра та пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Тӑватӑ чӗлхепе калаҫакан пикешӗн, паллах, чи ҫывӑххи – тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхепе юрлама, ташлама эпир ҫамрӑксем халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче пухӑнатпӑр. Нумай пулмасть тантӑшсем мана чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи пулма суйларӗҫ. Ӑс-тӑн конкурсӗнче маттур, анлӑ тавракурӑмлӑ пулнине кӑтартса пачӗ хӗрупраҫ. Чӑваш йӑли-йӗркине, кун-ҫулне тата культурине чылайӑшӗ лайӑх пӗлет. Ши кайӑп пи, кайӑп, ҫӳле кайӑп, ҫӑмарта тӑвӑп, тупмалли юмахӑн тупсӑмне тупӑр. Ҫак тупмалли юмахӑн тупсӑмӗ хӑмла. Хӑмла чӑнахах та ҫӳлелле, хӗвел еннелле тӑсӑлса, явӑнса ӳсет. Куракансем уйрӑмах пултарулӑх конкурсне хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри чылай хисепе тивӗҫнӗ артистсемпе е пултарулӑх ушкӑнӗсемпе сцена ҫине тухрӗ. Чӑваш халӑх юрри-ташшипе кашниех тыткӑнлама тӑрӑшрӗ. Илтнӗ? Эсир Машӑна-и? Ҫук, эпӗ кунта инҫе мар, кӳршӗре пурӑнать. Мана. Кӑҫал Чӑваш Енре Ашшӗпе Амӑшӗн ҫулталӑкӗ пулнӑ май пултарулӑх конкурсӗнче пурнӑҫ парнелекенсене халалланӑ сӑвӑ чылай янӑрарӗ. Анне, эс маншӑн хунӑ вӑй-хална тавӑраймӑп эп ҫӗртен пӗр пайне. Сывӑ чун пӗлмен пӑхмашкӑн сана, халь пӑхасчӗ те кӗтӗн ҫӗрайне. Хӗвел пек ырӑ, ман тӑван аннем, паян ҫук ӗнтӗ, тупӑкра выртать. Аннемшӗн ҫунса ман вӗри чӗрем чарӑнми сурса хӗсет, ыратать. Турра йӑлӑна, хисепе хутӑр, эсӗ пирӗншӗн хунӑ вӑй-хална. Сана хӗрхенсе канӑҫлӑх патӑр, ҫӑмӑл тутӑр вӑл санӑн тӑпруна. Ҫемьери килӗшӳлӗх, ӑшпиллӗх, туслӑх чи малтан атте-аннерен килет. Ҫакӑ пире ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен те типтерлӗ, мал ӗмӗтлӗ ӳсме ырӑ витӗм кӳрет. Конкурса хӗрсем чылай вӑхӑт хатӗрленнӗ. Килӗсенчен вӗсем чӑваш апатне пӗҫерсе килнӗ. Кашни хӑйӗн вӑрттӑнлӑхне уҫса пачӗ. Тумӗсемпе те тыткӑнларӗҫ пикесем. Пурте чӑваш тӗррипе илемлетнӗ кӗпе тӑхӑннӑ. Тухья шӳлкеме пирки те манман. Эпӗ паянхи куна сӑра вӗренме вӗренеймен-ха, анчах юратнӑ асанне пулӑшнипе ҫак сӑра сире килӗшессе шанатӑп. Конкурса хутшӑннӑ кашни хӗр сӑпайлӑх, ӗҫченлӗх, тӑрӑшулӑх, ыркӑмӑллӑх тата тараватлӑх чӑваш хӗрӗн чи паха енӗсенчен пӗри пулнине кӑтартма тӑрӑшрӗ. Ҫакна шута илсе тӳресене чи маттуррине палӑртма ҫӑмӑл пулмарӗ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ пуррипе ҫуккине тӗпе хурса хак пачӗҫ вӗсем. Ҫапла майпа чи маттурри Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Луиза Ильина пулчӗ. Раҫҫей чӑваш пики 2017 ята тивӗҫнӗ чиперккене Крымра канмашкӑн путевка парнелерӗҫ. Тав сӑмахӗ калас килет аттепе аннене. Мана ҫак тӗнче кӑтартнӑшӑн, мана пулӑшса пынӑшӑн, туссене, тӑвансене. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова. Раштав уйӑхӗнче республикӑра умлӑн-хыҫлӑн тӗнче тата ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Шупашкар арена пӑр керменӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ мелпе кӗрешекен хӗрарӑмсен Раҫҫей кубокӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен ҫак ӑмӑртӑва пиллӗкмӗш ҫул йышӑнать. Хальхинче республика Пуҫлӑхӗн парнисемшӗн ултӑ ҫӗршыври 145 спортсмен кӗрешме кӑмӑл тунӑ. Финалти тытӑҫусенче ют ҫӗршыв спортсменӗсем ытларах палӑрчӗҫ. Монголи хӗрӗсем тӳрех виҫӗ ылтӑн илме пултарчӗҫ. Раҫҫей хӗрӗсем вара пӗрремӗш вырӑна икӗ хут тивӗҫрӗҫ. Ушкӑн пухмачӗнче Раҫҫейри 26 регионтан бурятсем мала тухрӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем вара икӗ медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Надежда Федорова 48 килограмм виҫере Америкӑран килнӗ Виктория Энтонипе кӗрешрӗ. Анчах Виктория вӑйлӑрах пулчӗ. Виҫҫӗмӗш минутра тӗлпулу 10-0 шутпа вӗҫленчӗ. Надежда вара кӗмӗл медале тивӗҫрӗ. 58 килограмм виҫере Чӑваш патшалӑх педагогика студенчӗ Анастасия Яковлева пӑхӑр медаль ҫӗнсе илчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫулсерен ҫамрӑк спортсменсем Чӑваш Ене хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерме килнӗшӗн савӑннине палӑртрӗ вӑл. Раҫҫейри кӗрешӳ спорчӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиев ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Шупашкарта Европа шайӗнчи кӗрешӳҫӗсем хатӗрлекен центр йӗркелеме шантарчӗ вӑл. Ирӗклӗ кӗрешӳ енӗпе пилӗк хут Европа чемпионӗ, тӗнче чемпионачӗсен призерӗ, Раҫҫей тата Чӑваш Ен пултаруллӑ спортсменӗ Наталья Гольц ку ӑмӑртӑва пӗрремӗш хут хӑна пек килчӗ. 20 ҫул кавир ҫинче тар тӑкнӑ вӑл. Спортри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна Чӑваш Республикин физкультурӑпа спорт тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗҫ. Пурнӑҫра пурин те ырӑ ята тивӗҫмелле пултӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.